Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasabret. Welcome back to my channel. Pasti setelah official bersama Sing Kodina Ulur Rahman. Atau mau boleh ternyata nih. Demang pada beres kakapi pada. Alhamdulillah kor pada beres ternyata ya. Abeli boleh nang dina ya. Channel reaction. Saya selalu memberikan tontonan hiburan. Saya bikin kalian aglek, mon saya aglek, mon saya tak aglek. Ya karena mana lo kali sobrir ya. Yo langsung ayo dayu video kita tengku apa sih terjadi. Pokong banyak, bi kalian saya mention je banyak selangkong ya. Kenca endi kalun, jandi PC riana kalun, talangkong subscribe PC, lonceng PC Saya gempar di PC deh yo. Palmare PC, follow tang Instagram, follow tang TikTok. Pokong laku di nakin laku mece. Yuk video pertama, tengku area siapa? Ada laku apa gitu. Video pertama kita diawali bareng Bamba ya, laku apa bah? Oh sih, yuk bah joget bah. Joget, demi aling ged ba, joget dong, joget yung. Nanti bingkok ba, ungkui nanti. Ayo ba. Dia kayak gedleng, gedem ba kana. Paling nanti joget ada, dah bah, ada bah. Penonton kecewa, lo iya kan bener kok. Bingkok je lah cara joget embar. Arah ba mek kayak gedleng gede iya ba. Lah kok malah tahlilan Pak De beneng. Jare lu tahlil embar kana. Ini yang ngajarin main TikTok siapa sih? Don bodoh tok sangkula tua pas sangkula tau main TikTok deh. Ada. Lanjut. Orang Arab lagi konten, orang kita amin deh remah. Oh, konten dengan Arab. Terus. Dia main deting. Kirim kena settingnya kan. Takin amin. Teng lo kapi orang bahasa Arab je tua teng bener teng. Allah teng man dari si amin je le. Teng. Tahu teng. Lagi gimana ya tanang. Lo tua teng. Ari lo tua teng biar sangku tua yang sempurna diakhiri dengan mengusap telapak tangan ke wajah. Orang assalamualaikum amin. Aduh diteng ngakak padahal lagi jelasin mangkana dia. Lah apa ku teri amin. Yalah maklum pola lo ngerti kana ya. Tuh lanjut. Anan sapah mak meler, anang suni yang arapah. Dia remah. Aduh mi suni ya. Oh aduh anang mi anang meler mi suni ya. Dia remah mi penang beda mi. Cak penang mi. Iya med iya. Bener jamet. Anang mi suni ya bener jamet. Ketemuan boleh ya. Buat tutor jedak jeduk. Si bener tutor si yang editor. Buatin Roji ya, biar Demang. Roji pose. Oh. Ya, biar Roji buat story di WA. Yo, tulis ke baik biar Roji kana. pose ya. Boleh. Oh, ganteng si. Boleh. Tunggu ki yang tembing kau. Aduh, tahu sih. Gak bisa. CapCut gua error. Aduh, nge-lag. Pantep akhir yang nge-lag. Udah pose-pose gak ada yang edit. Tahu sih. Dah pose. Marilah cone ke TV dah ya. Lanjut. Mantep bosku, salam dari Bangkalan Viti. Bos ajari joget kayak gitu. Ketemuan boleh ya bi kakak karena singa ciri joget beri loh. Ya akan te boleh. Kapengkir berikan ke ada. Seret asik apa le. Uten kenten. Terus. Jadi karena cecel lo. Cendi ke luka kok. Kok kaki lo tahu sih kapengkir. Hede mela apa beri pelajaran baru. Tidak remah. Jeng. Tes. Se. Wah. Boleh. Ore se beri ru kok ki Aceh. Unjo ya anyar. Waleng-leng re saleng-leng. Ore se teret ti kana pelajar telo beki setia. Je, ting tang. Oh kayak tabune kak, ting tang. Tahu kok ya si pertama beri kilo. Tahu ya lagi keluar pelajaran baru. Tedung bain nyaman, Bo. Candi ya kak, yo cerita kan area beri tutorial
Pala sorote dulu ngetok. Ada. Kalau mau gabung pendaftarannya berapa, Bang? Gratis. Gratis pokoknya ada hubungi pelancong. lanjut. Kalau lek R. Oke. Lo paman terasa are lek. Oh, kita hilang kan. Wah, tukang nengen. Oh, kepawi pereng rupel ngulek aja. Nemu. Aduh, pakai gerpas pereng teh. Aku ketawa sendiri kalau lihat kakak ini. Engkau kianya aja gerpas sapi pereng. Aduh. Jam cila tahu beri cering. Ya menano. Kami boleh ya. Ngala. Iya ngala. Hei. Iya lah benda plastik. Corona. Tahu kan? Cik kak, kon ngarah kakak relebri plastik sekali. Cok kak. Anu ajem lah tahu sapot repot sakune kun kan. Para anda ilmu bisa apa tapi ajem. Saking tak ngerti aja kak, mau ngerti auto minta sak benih plastik. Aduh ya lu. Aduh kak sekelangkong kak lepe gelek kok kasa. Kita tabu kasa. Lanjut boleh. Mas coba fungkot. Asik Panji oke nih bos. Senggol dong. Asik. Lote gini Panji. Ya iya cereng Panji aja lah kalau mari deh iya karena yang top Panji aja. Dia alumni ya guys ya. Kan kita barengan jok ji. Ya kalau teman. Lo tahu hedo kok, lo kenal kok nambah biar hedo tepang hedo tidak ya gigi. Namun Arya baru tretan ya re Kak Tuan Dolala 205 gitar sik. Kuje. Banyak kena itu kena. Rombongan. Asik ya datang boleh. Masih Kak Tuan Dolala lah. Wis mekanik handal gak kapir bener ngomong. Wes. Demak ya. Ambur apa? Atina apa aris teh ya nak kana are lebur. Je hederis. Teh lo itu pada iris ya. Ci ontep hede iris. Lah je jeling ris, ya je jeling toron. Arya Demak. Wih di keren kana. Je. Foto mafia deh kana. Nyaman foto mafia deh. Konsep mafia. Asik dan maka kasih paham boleh. Top. Keren parah. Posa pun tentang mama elang yang bercita ke kaki. Boleh ngaji ya bread. Bastian Stella Ngoria bread. Iya bread itu mo. Itu mo bread. Doya rapper ya. Demaneng harapaneng. Dele mek nyong. Dele buruh. Kok sang keng nyong lah tadi ngajoget. Tahu engkau ajeling penero tabak. Aduh. Lu ngapain anjir? Ya pula ini bak lagi alangoy. Me berada ini gele ya. Alangoy ngara. Alaku apa umi rekana. Laku apa mi hedemi. Alun-alun Sampang Madura guys. Oh ya beda alun-alun Sampang. Tertinggal vlog umi rekana. Udah mami. Mari jalan mah, asik. Jamilah ada remami pokang hedemi. Kan jabit abid beriatah jemi. Ipah tak kayak ke kabel ya. Serasa jadi artis danduk yang pulang kampung habis kompetisi. Iya pah banyak orang kira dari. Weh, nyapa kakak pi. Iya bener. Iyalah bu, orla seneng. Iyalah pacang ngembung mereka nak lo neng bekele dah. Aduh, mau adu ongku. Karena bread. Pakai setan tuh dia nyapa masih. Enggak kok mau pakai anu kok nyapa ke saya Bu. Iya Bu. Aku karena tuh aki Bu. Aku ada hari adu wongku anak. Bu petek sedong Bu. Ya lo kuat besti. Jo ius lah aku apa ya. Mau nemu saya ngari ya aku main moseng jadi. Tepe kerek aja lah karena mana mau saya sedok aku komen. Siapa sih mbak yang nggak mau sama mbaknya? Ya iya bread, saya sih lo ndak mau marah ya bread. Oh lama kayak kado lentar bread, doh hede bread. Lanjut pain kah?
Hari dia emak bi bapak bi anang. Oh benih anang bread. Aduh, kalau abi saya tua kalian bread ya bread aneh kali saya ngode bread kutte bread. Bread kutte rembar. Cinta itu membutakan dan cinta itu menggendingkan ya bread. Arame alake bapak. Benih bapang pok kuten pok. Lebih baik gak punya suami. Lole dia. Lole dia ya hedang laki palon di suami yongku. Ketemuan boleh. Ya selamat laku apa kalau laku apa mat tahu mat kah dalam mah kocang mek ke kan tak ya mat ya lah lanjut kah dalam aku apa bread mepah maroka bread apa bread kok lo ngatela kok apa hiburunya latu-latunya itu seberapa nih tuh latu ya mau tuh latu ini are benih itu latu ya wajah riang sebelum jadi janda enggak are kana sebelum jadi janda are mau noro bunti dari kopi rek lagi da remah pandai jadi janda nggak apa neng kutulis abid le tulis abid kelu yuk setelah jadi janda pakun lo over tuh tahu terserah iyo deh pacang dia cama turun dia pacang hedong aku kada nanti teh abis lanjut arapah desa aduh sedek aku cak joget di eman di engkau kahir di nah jika nak sedek kan aku kok ciling dari budi lebur ciling dari ada lebur pokoknya lebur kapi kana aduh ari-ara letak kerobong lala colong ada kerobong lala ya sikat colok jadi gigi jadi masalah yang terlala di udah aku mancok di wah lari aneh colok kerobong lala. Tak usah tengganteng kaki tareng bine tak mandang fisik. Allah. Reng bine tak mandang fisik, bener yang mandang harta ada yo. Dak mah. Tak usah tengganteng kareng bine lo mandang fisik. Wota kok. Aca cah monolong lo yeung tak begiya. Pakil mon ngocae ngaji araup kedule tako bilang jeka. Tekan tako mamong bread yo. Iya ba, desi lo mandang fisik tapeng. Mones sena dompet tak tebel ya lo tau ya. Wes kan dina video na. Sekarang kau saya setila gelak sini ku sampai marir ya. Ya, pola kalian agel, pola kalian terhibur sekarang kong ya. Alhamdulillah tiap bunga nang kok. Mon magele kalian kok cek bunga lah. Kemon hedal le agel tretan kalau pen subscribe, support channel Ria. Da yang cak deng magendeng pan mari nengku pakai deng magendeng da ya. Ilawe kan nak bayin ya. Sapora mau beri rokleron sahabat tah masake aten kalian pokong kok lah minta sapora. Sapora tretan edina keng menghibur engkau deh. Tapi mau kalian ke ate ya lo tau kia ya. Edina engkau ken reaction apa sih ketela engkau saya jeli engkau mencakuminan kia apa sih berenang video dia. Mater ngerti hedeng mulak ngerti ya repot ya. Ilawe kan dina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bread.